Alamati sa'a. Duna gillen tagumanco. Faren ga do xibari sallallahu alaihi wasallam nanti dunanta gille ken ga ma ɲa ya, sere su ni haqqile toxi yimme ya. A biren ga na ri, an nan kile toxa ɲimme ya. An na maxa Alla xaranbono do duna batten. O ti ken ni manne bun Abdallah, faren jaabi na bure ŋerene gabo. Sere ŋa ɲaana bexile do na bure ke batte, sere ŋa ɲaana xutungene. Sere ŋi sumpun kutu do ke na bure ya batte ŋa bire ŋa. Sere ŋa bonno kati taxalle ma do ke na bure ya batte bire ŋa. Xa Abi Hurera, Anesi, faren sahaba ɲa ni. A di digame ko da batte ŋa. A ti ke hadise kungu. Duna gille ŋa na tinto, mana duna gille ŋa na kiɲe. Na bure ŋa gabo ne me bere ke nta na bure ke ya. Sadaka, a da tonŋu ko. O fay ke, ke ɲa na xo ŋa sa. I ga tini ke be da waqi, o fay ke ɲa na xo ŋa sasa. Na burun pife quoi. Xalisin pife de, bere ke ya nta na bure ke ya. Sere ŋa gaɲana, ga gaɲana ke be, sine lo raqe nda bugu raqe, pourtant jakka nda na ɲa fay ke kundu. A ra nta jakka ta kundi. A na xo ɲa bexila, na ɲa xutungene. Sere ŋa na bure ke marande yimme, a da jakka istahaqe. A ra nta kinni fuqara, a nta kinni miskina. A ɲa bexila, ɲa xutungene. A ni sumpu ɲimme kutura batte ŋa. Ya Allah. Silamini, faren ni faren ɲa quoi. Wallahi faren ni faren ɲa. Ke tagumance kundu, a ga na daga taxu nan cimme ke kamma. O do xirisu masala, xirisu be ni geri yere ganni. Xirisen de ko i raqe ŋa nanti i kulli yere ti 3000 sefa. Mais on kan kiye lenki. Sere ŋa 10 millions préparé ne pour na giri Afrique na li Europe. 10 millions na préparé pour na giri Afrique na li Europe lenki. Ku sere ni ŋa ke be ra gana ŋa. Sere ŋa gagné ne o ga xati ke be lenki. 1 million CFA. 1500 euros. Sere ŋa gagné ne ke ŋa, a xa suntu gadi. An ga na ke ko Afrique nda ŋa. I haqilun ta wutu, kilan ta wutu. Nanti sere ŋa gagné ne million CFA. Xaso ŋa na kara. Xa ke million CFA be ga gagné ne. Xasun kalle ŋa na tiri nanti fo ɲini maxa. Sere ŋa gagné ne 3000 euros. Parce que gollun pilli yani. Lele a do suxuba. Xa. Ya Allah. Faren jaabi sallallahu alaihi wasallam, duna gillen tagumanco ɲaana kunŋa, kunŋa na sere su ɲi birene, an moxo gumundi. An nan tuubi kata Allahu subhanahu wa ta'ala, an na ɲille falle. Fo ma toxo duna gillen ŋa ke. O ti kene manne Mustafa, faren jaabi haqqati woyrini Adama renmun ŋa. Na me toro, ken nta sere ɲaxen kane foye quoi. Toɲoŋunde, ken nta sere ɲaxen kane fo foya. Fitinan do balawu, ken ŋa gabono umman kamma biren ŋa. Bonondinte ŋa gabona biren ŋa quoi. Sere siri xoore ke yani, muslimi xoore ke, mumini ke ya biren ŋa, dagarante xa ya, rirante yi. A ga na ri xaburini ŋa kundo. A danginte xaburini kude. A ga mu kori fure ke mogo furun kumme, i ke na lo kumme ke no. Sere ne kalle ɲa na tana biren ŋa quoi, parce que dalima xu ɲa ŋa bono biren ŋa. Dalima xu ɲa ŋa bono. Yugun ga ni xallen ko ŋa nda ŋa, yaxarun ga kebe ɲaani, an na ta harangan kara. Yaxarun ga ni xallen ko yugun ga kebe ɲaani, an na ta harangan kara. So, axinin naxa ŋa baane gini moxo ko, baane gini, an na ti ke harangan kara baka duna ya. Kan noxo an na ta harangan kara. Debdun ko ga ni xallen ko, nanti kudo kiri ke ɲame, an na ta harangan kara tabane. Jamanen noxo an na ta harangan kara tabane. Toɲoŋunde, dalimaxu, fitna, a do balawu, Allah na xenpere xentu. Ken ke ya fa gari lenki, duna giri bire ɲani, duna gillen ta ko manco ɲa fa yuku, farengo xibaren ti. Amma xaburi ŋori. Xaburi ɲa fa ke kundu quoi. An ken di simme sere be ke kata na tanaya. An ŋa appartement xoren noxo. Konpe ti konpe, joxe ti joxe, soxorexe ti soxorexe. An ga na frigo laxe ŋuɲi, yigande ti yigande quoi, ji ti ji. Carte ni ŋa maxa, compte ni ɲaana ku ŋa. Ya Allah. Seren ga daga taxo gedi kitelli yin kolla ŋa, gedi kitun piliri yin kolla ŋa nanti. Nan bogu ke na bure do ke fi su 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 noxo, hari ngallo kumme ɲa noxo, kumme ke ya fagene ke kundu. Amma xaburi ke fulante ŋori. Amma xaburi ke raxe ŋori. A biren ŋa faren do ko. Suba 7 heures du matin, 8 heures ni, an ga sere ɲini mumini siri siri sire ɲani. Xalle lenga na yi kiɲene. 4, 5 heures, 6 heures ni ŋa, ay manu bono. Ay manu ɲa faga bono kundu. Ay maxan cefendini doke. Ay garen kutu doke. Ay nambaran deberini doke bang. Ay munafiqamu doke bang. Ay kermeraxu doke bang. Ay gollu bure ke deberini. Ay manu na koy bono. Do duna ye quoi. Fo tene fe de do duna bire ŋa quoi. Le lembire. Na wut 6 heures ŋa, nan daga wara katu wuro 5 heures. An ɲini xa mumini ɲani. Xa ay manu na koy bono do wuro noxo ŋa. Ya Allah. O faga kin kiɲa sasa. Amu go ŋor taxunu. Amu go ŋor taxunu gedi ke tumpiliri yimme ŋa. Ale simante ɲa fay taxunu sasa. Ale simante xore ɲa fay taxunu sasa de. Kene kabo ko ɲa yi quoi. O fay kin kiya lenki. O fay birene ke ŋal halandan biya lenki quoi. Na burun pife. Len pife. Ani lendun ja xenyi ni ya ay mey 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 galla ɲagan hari gambo kore ke an. Lendu jaxa ɲamante ɲa fay ke kunde, hari gambo kore ke a na xanga. Parce que garen do fitinan do balawu be gi kamma lenki, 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 na fanta ke quoi. Ga dingira sere ke ba yi men mulimbo dingira ke quoi. Illo rasmu ke a na ko ke kulle me kundu. A ɲa xante xaburi nga fulene. I ga fure lo no kumme ke be no. A ɲa xante fure nga. Fure ke fa i ga ro no kumme ke no xo ke be de. Ana mullay ɲa ke a ko danga. A ɲa xente xaburuni nga taxa, fure ti fure, fure ti fure. Furunkumu ɲa fay ke kundu quoi. Ya Allah. Debe be lampante. Téléphone ntey. Internet ntey. Saxa ntey. Serengere xanu illo ken debe ya noxonga. Xaburuni ɲa fay ke kundu quoi. Fini ɲa xoto a birenga. Amma sere ke wori taxuno gedi ki tumpiliri yin kollanga. Alamati sa duna gillen tagu mancu ɲani. Ko ga ke duwawu be kinnanga. An ga tu ke yirini sere nga haqqat haqqat ni. An do ko sere dango. A worini sere ngo ga kiye be lenki waqi'i ɲani quoi. Parce que fare ɲani ko danga ɲani xa.